Shalom. Oras ma dia kadamang do dainang. Salam jumpa di YouTube Sandeliper Pakpahan. Hai pasong di pas kami ro sebagas nami anda foto kamu udah nami margo tamara. Suamgo nang hamu wer kami ibagas kai pasong do lupa ko kami. Sudi nai basani Tuhan gue. Jadi ope tulang di haron nami, haron nauli, haron nadengkan tuh. Rohanami na tulang akan nagluto naman to lolo ni nang asa ni nung lolo mas panganom mahita na tulang ay ronggo kami songo dalata mas panganom songo pasang apor ay wah tulang gabi cala hora sa mangguro jadi yang mengguru nah ugas yang umak ison raja nami dia mau ulang nami gabi mangguro Markota Barat, rohani pemurung markota tahan. Ipatakok ni mata ni Aryon. Ang matakok ak kapersolian, takok mapanggabian perurasan ni kita susulan daron tulang. Dia muak katulang namin do, tulang namin. Huwag kami di son, tulun-tulun si panganom dalan namin, pasang apok kamu, raja nami. Ima si panganom na tabu. Tusong per raja nami, panganom na buhay batupahan. Menek ng pola si hataon. Belga ng pola si Pujion. Kata nila dua-dua naman dok, si Titin na siya pa, ulang-ulang pangarahok na. Itong songonok pe si Panganon, nabuhi, tarpatupa ni Partiktenon. Tuhat tama na manggohi, pas-pasong na. Iya, hatta ni si Panganon, raja nami, ima, dilas ni Rohatta, mangududi, atalas ni Roha ni Hita. Dia ronami, naman kunutang do, yang guharonami ang tulang. Gabi mo dyan oras tulang. gabi cala hora sa mangguro Oras ma, no kita masih talangan nanti. Gaji na Pak Mora, ang raja do kamu maupun na Mora. O kalau kamu raja nami. Kupat ku sini dia mana sumandi do orang raja ima pasat kamu Tuhan raja nami. gabi hora sa mangguro nami orang pindah di bulan di rumah orang tu di kamu raja di rumah sautanani lalu masuk karena kembali kami main tuamu raja di rumah sautanani lalu ngataula si somo raja dan kamu raja di rumah sautanani manise awan ni tong tadi somo apa kamu kami suara maju raja di rumah sautanani kami doon sa kuta. Kalau didiang dia ada menang masih dari Tubuh oparnya kita tu bawa apa? Saya ada gede. Gabi majalah horas, soalnya mana ngira jadi orang sautan nami. Kita turun, terkota-kota anak. Saya sebut berita secara bu, tumpi asing-asing berkata. Gabi mah di raja di orang sautan nami. Diburu nami. gabi emang gabi. Wala mah diburu nami. Mate, terus marwata teh, dari silok kagarang, dari silok kabuli. Di sana berita mengalusi si seni ulat-ulat tak raja Barat. Ini minta rapotan uliat teh. Gabi majalah horas, ngarede behang itulah.
Jadi mau lihat mama katanya kita mangguru. Gabi tulang. Pagdulu tapasahat ma kamu lihat yung mirohat di bata. Ibaga sa tikyon, buhi tamartungo. Ibaga sa las miroha. O kamu siyan muna kamu na rumah dapat kami itu so ipasang tamangguru. Besoknya kanang guru namin. Ipas kami ng ulang-ulang muna nagapot muna ibaga sa tikyon. Dati marito hata, isipin ka na gasanay. Amang guru, kaning nabusok kita mga dahan malas. Muna sa agat maklopat luhut. Dala uwas di lumay eksplitiw na kinamulay amang guru. Ang Vietma, pamurnas na kudaging, saudara buhi. Kasi balili na yung sa tanang huli-huli. Sa nami masong ang hatan na tua-tua. Sa lidwa matibawa nila sa lian. Oras mahami na magdalo sa panganon na pasatin na mataba di hamusik kami na mga leho. Amang guru, lasrohan namin di karoro muna di baga sa tikyon. Kuna doy dia dat siya patapota sa idodo. Inamungan na sa inyo. Di pangat din na asa di sukun. Pagsingot ko si panganon masak nung kasagat ko niya mga guru. Panukong mahamin ay dia malala na, dia manilo na, dia mono na. Takasma ang guru namin Marco buat silobotin namin gabi ng oras. Gabi mga dalang oras lang namin raja di bulan namin raja utamarak. Mula ate mga tutu tarok tutu hatta partikin na ulion. Beliau do kita hati pason untuk nas miroha. Buhi dapat jupang lima saurat tadi tikon rohami marga bapaan mengaduk kamu raja nami nunga hubul kita tutu dia biar matu panggabiar biar mamar korason gagas tanah marapang nomor jualon gonggong nasa pangisina pangalapas sangap pangalapat dua matong senangan tari bata di sini rajai taringok di si panganon ni raja nami si panganon nasusadiai otik pe nabuhi terpatung hamir raja nami lasmar wani rajai akan yang dua nama tu otik si berditom di gudang si gudang asa siti di masuk pak pulang pengarahutna otik sosadia nabuhi batu bahan tuhat sama namanggohi pas-pasuna Matutu iya hatani raja nami si gabi-gabi si oras-oras do udi matulang nabuhi mau lihat ya ma amang guru las rohanami diharon na ringkan dari kabuamu untuk kami raja ni bulan tidak utara arwan panggadan pakorasab do hate tani ulot tadi babasa sikyo nang giat na pagkain na mangihu oras na kita karena nang namamuka pagtuturan na hula-hula buru asa toktong maghintay paso-paso di debata makahit pasok kita dapat at kanan iulan di tangan muna semua na pinahula pagkain na mangihu Las rohanami amang guru di haloro muna di baga sa tekyo. Amang guru sa solido ng dohonon nami. Kasi dek kilo pamangat ya amang guru. Kinamnong dengan do patukon nami lima dong nasa kanidek sa pamnami to hamu sa dohonon nami masok ang kanidek dek si guru ya amang guru dek si diyo dek saat manisan narigan pahod niya mata di baga tuang mata tutugan narion. Asa natanin naman to asa titin matan natin pa buang beles di rumah. So manipe raja nyamang guru nagutak patukahan ni deke lupamangan no pasatani tuhat tadi batama namang buhi pasupasuna. Jadi adong hatan ni nama tuan nama to. 10 jari-jari atau kusar semajuru. Nunga pa julu holong yang kon nami. Jala nunga puraja kami ima nanang parmain nami ima buru ni rajai. Jalan nung ngau kasah kami tupang bulan di Buria. Nyar raja nami dang na utulobi hami ima papenangnya anak nami on. Alai marba bae nung mahita raja nami. Ima roa ala adong namandok hata siapa cepat dia dapat. Mabiar harwa anak nami on raja nami. Utor dibayang song na di rohanai. Ima raja nami jala las dipartikelor raja nami. Tidak kas di panggabi perhorasan ini jelas ditikom mahal manuk penutang turajai ala nang bainot tama ima nalau manggara rutak kami raja nami sokar nama ngihu laju tunot tama tulau menuju bolo satuluk
Rajai ima sakat na huli sakat na linggan nang siya taong nami raja nami di araw nami. Dami majalah oras raja nami ima. Jadi mau lihat ya Mang Boru. Marbobuah Mang Boru huli sakat na huli haruan na linggan. Ima di haraw muna di bagasan tikyon. Jadi ada orang so kahatai. Nang salah itu di pakatau di bagasan tikyon. Somonido dia ada siapa tahu. Lalu konon na kajulo tahi kamu papudiuhum dia kata singot dia kata karena ekonomi jadi lah somonido mantuk kami di hamu raja di rumah sultanan orang so tahata ya kasih atap tadi bagasan Ariano somon nong sabigi raja di hutan nong di Baraja Boruta mau lihat emang jadi nung saat nang banget raja di rumah sultanami dalam musik sak terujur. Di mana sih ya? Itu raja iman pas ada. Itu raja iman langsung. Nah, itu turun waktu itu. Jadi tu buru panggung tihu. Buru Dia beriban nami. Isi do. Malu jauh muda. Buru nami. Las marwamu. Mana ka hambulu yang menjam ate. Ngabe tulak. Masuk kok beriban nami. Jadi ngabe teh yang raja di rumah sultanan nih. Mas sering na belo orang nami datang langsung mah tahu nama guru. Gudang bapak saat nama guru sih ini kemudian dia mah dari orang. Gabe mah dalam horas pulang nomor 2. Mulai ate mah di pantuan raja i mga dijapuk kamu kami 13 tahun. 13 tahun luar. Kung napatid to pangluan ni Rajay Kondano Praga silang ni Rajay silang ni Bumi Rajay jadi itu sa tikos na raja namin alay raja namin abang nasusulit tukunan ni Dara-Dara bulo tingpe otik kumasa nabuhay tarpatu pa kami raja namin ba dar na makulit kami raja namin sibayin doon nasuada raja namin bulo siyat elek do panami tu raja si sali mangelek kumahami raja nami sali pasangat kumahami ima sinamo rabu binudul karo jual ringgit situ suara mah aku pasat kami raja nami tasong lima raja nami Jadi mau lihat Mamang Boru. Nang takas di bawah kamu sing ini sinamo sa pamuna kami raja di bawah kamu. Kamu pasar pamuna Prabu Binung sinamok nang ibu manang taruh jual. Jadi ada orang sobadu si Mamang Boru. Ala orang kami disonakan nama tomat suku, nama tomat sahuta, dobat nama hula-hula. Bandar Mamang Boru pangidong muneh. Jadi suang-suang ini malihita nama tomat tubuh. Ak nabdibido hita. Lima sinamok ngalau pasaraton ni raja Mamang Boru kamar kapatan. Kita raja utara. Maka tahun mana sida sinamok nanimbu Prabu Binung. Lima si pasaraton na sida asal suara di raja di rumah benar. Jadi mau lihat mah song ini manang di kamu raja di rumah sultanan nih dari hutan nanti di kita di sinamot kalau si pasangan di raja memang beruta kita di bagian sepion na ini sama suara di kamu hampir raja di rumah sultan Lihat mah. Kami sangat ingat-ingat kita gudang na 700.000 asa di ingat-ingat mangingot na kita ahasilot at wakara na mangingot dinulot ta di pangasunod anak ni Redo sangat kata pudi serta ni dokter kami ma ratman mahita ingat-ingat bulan ingot horas jadi asa langsiko julot tadi bagas tikyon sama di mati hamu raja ni ulah-ulanan asa tutup kamu
raja ni hula-hula. Badus maruhani hamu na hula-hula namin o tulang namin. Manutut di pangyang pa di pangkatot na di bagas at